so fine. I seen you in my office. I don't know what's happening. What's happening about my office and you? Tell me, girl. I got it. Anyways, but Lona, Kasan Haki, Kasan Tani, that's the boy in Tanangalo. Bamisha, Bahaka, Bahaki, Lucis, Haki. Therapist, I told you, Bella Trouble is called Yazingalo and Fundum the card. You Pagama. I can cut. That way, let's call you say. I like it. Shall I pass cousin and you complain? I need your complaints. Come on. Okay. Akasantani lahlobo entana ngalo and kasandronge lahlobo dlamunchunga ngalo nguthando. Okay. Mhlambi intoni wena yenza lonto? Ngizocingela ngokunokwakho. I don't know, mhlambi yajola andiyazi. Mhlambi yajola. Come. Apha ne ndenzekayo. Thing you must know. So this is your wife. Ne? Yeah. When your wife told you, ne? Firstly, leave that, finish that girl, so that you talk. You understand? Of course. Yeah. Thank you, man. Available? Yes. Oh, okay. That's good. Akasan lentuki. Can't pose anymore. Okay, but I'm pause. You see now, ne? You call me here in this company, you talk about, and then your wife have a rock, but your wife now told me now what happened. Kapuza longoskazi. Awuqala ngokuthi must now kambuzi. Yenza lo wele injalo sisi. Badla ngoyenza. Mamela ke ndixelele ke sisi wami ke ne into ezakwenzeka i1. Ndifuna ukubonisa umuntu ba and when she was out calling to the reporters then the results of that thing uyakutholela lo uyalonto no uyakutholela because iswama ndifuna siyenze lento ne because uyakutholela lo muntu makayithethe inyani because gogo therapist hayibo ufonelwe nguwe liya like therapy what do you mean gogo wena ubufona bukhayile ndondana ukhayile ndona mamela ubhuti yathetha sifuna ulungisa into zethu andithi sorry mntakwethu kanishena lo sisi apha ukushena umuntu wami anza ndikubiza I just want to just nje ndikubize ngoku yima uthi ndisheke nawe ikhona ingxaki le ndifuna umbonisa wena nxa efikile so that I can send him the program. Of course this is a program. Ndiyo lento ndiyiyo le ungandiboni nihlele apho kanye necimba okanye andiyiyo lento niyazibona ezi offices zinjani offices ka government is indawo yami lina kodwa ndimoranayo apha and ndihamba ngexesha futhi inkosikazi yami indendile mina ngasemva mna nixabenanga nenkosikazi yami ndifuna unceda wena mntakwethu yani but uzokuya awuzabuya kibana wari uzabuya ngophoya. So tell me ke into bangabana wena xana obhuti lo engakuncedi ne uyekela ntoni ke ungancedwa sithi because singalungelo lokunceda nathi because ngabanye abasibona bayakunceda ngosenceda because ubhuti lo uqala ukunguzela yonke into yakhe kubone umnandi right hayibo bhuti kaloku ingena besonceda mbasiza pha sobabili security vala amagate indawo vala igate makaphume la mfuma makaphume khulula hayibo bhuti njani